Ed El risponde: me ne dormire per tantum strepitum? Me ne dormire? Ed est tu interrogas Firipote su tego dormia, tanto strepitum, inter tantum strepitum? Et iteremus: me ne occumbere campis non potuisse, sed habemus etiam exemplum in initio Eneidos, non è? In inizio Eneidos, ipsa Iuno, ipsa Iuno est iratissima, e dice: me non potuisse desta, me ne incepto desistere victam non posse, nec Italia teocronum aver regem, in verso 37. Mene nec posse, mene desistere, mene non posse avertere ab Italia teocorum regem, et sepe cum exclamamus, sicut cum exclamamus ultimur accusativo, sempre cum exclamamus, aludes dicere: o oh, discipuli improbi, sia loquimur discipulus, sed si discipuli non sunt apud nos, dice: o oh, discipulus improbos, sia nobiscum loquimur. Et hoc fit est tam radicata hic consuetudo in lingua latina, aut altem hoc modo fert lingua, ut etiam mercatore, institores, qui suas merces vendunt, clamant accusativo. Et dicunt exempli gratia nescio, avemus exemplum apud Cicerone in opere de divinazione: cauneas, cauneas! Est exemplum notissimo, nunque inde quidam dicunt Romanos solitos esse pronunciare cauneas, non caue, non cave, sed caue. Ergo cauneas sunt ficus qui ex regione, ex illa regione venient. Ergo cauneas, cauneas, non caunee, sed cauneas, cauneas. Et hoc modo semper, semper. Et ergo si nos in teatro aliquem acclamamus, plerunque acclamamus, possumus acclamare etiam vocativo, si volum seum vocare in scena, in proscenium, sed sepe acclamamus accusativo. E dicimus: ans gavium, ans gavium, ans gavium. Bene. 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 Tu acque arma ma che fundere ex, e ti cademus alium iuncturam, ma significa da mortem, e fundere anima, e fundere vitam, e fundere anima, e spulcherna iunctura, che quasi indicat animam, essere aquam, e base, que base contineatu, et nos effundimus anima, una cum sanguine, dicit Virgilius ipse in morte, in morte di Donis. Ergo, e fundere animam tua dextra, in tua mano, hanc animam, meam animam, hanc, hic significa meam. Sevo sube cida e te lo iacetecto rubingens, sarpe donno vitozimo is correcta subundis, scuta virum galeas et fortia corpora volvit. Sevus ubi aecidae telo iacet Hector, telo iacet, quella brachilogia, non è? Quindi, possibilmente, telo iacet. Causa teli. Causa teli. Causa teli non dice sempre causa. Causa ictus teli. Cercare quella causa, in lingua latina, preter rarissime, preter quam rarissime, significa finem. Meglio sope, meglio sope, ope, ope teli. Ope, ope, ope teli. Sed causa plerunque significa finem. Anche se si amare il tuo cavere de Venus, che sponte, ducimur dicendum causa, o dicamus causa, e grazia. In termini nostri dicimus, grazie ai miei amici, o dicimus italici, ne so, etiam ispanici, non è? Se non dobbiamo sentire il latino dicere grazie amicorum, che hoc significa ut meos amicos adiuvarem. Ego. Grazia, amicorum grazia, che plerunque posponitur, significat finem nobis propositum, finem nobis proponimus. Ego dicimus opera amicorum,
opera, auxilio amicorum, ope amicorum si chiama, rettissime disegnazioni. Et hic ergo significat iacet interfectus telo, aut transfixus telo. Telo iacet, hic quid scriptum est in ora pagina, in margine, scriptum est telo, ecide ocisus. Interfectus, ocisus, necatus, transfixus, trucidatus. Ergo, telo iacet Hector, ubi ingens sarpedon, filius Iovis, ipsius. Ubi tot simois, correcta sub undiscuta, simois, est ille illut flumen, non? Simes, de poetiam Horatius, et adiva, Homerus, sevissimes, et etiam poeta in Latini, multa, multa scripsero. Tot simois, ergo simois, flumius simois, tot scuta virorum, iterum virum, non? Et galeas, et fortia corpora volvit, correcta sub undis. Hic videmus proclivitate in lingua latine, frequentissima, ma speremus nunc calamum sum etiam me deseruit Iulianus, masculinam deitesque, e ille poter alzatem scrivere. Nos possumus dicere, Romani cederunt Romani ceperunt urbem et incenderunt. Sane, hec sententia, secundum grammaticam, optime habet. Interdum etiam nos volumus adibere illud genus, quod nordem vocabit genus cai. Id est genus quo evitamus et fugimus subordinationem, et juxtaponimus omnes sententias. Hoc interdum juvat scriptorem, qui vult quasi scenas componere scenis, non et juxtaponere, ita ut videantur subsequi alie aliis. Sed interdum scriptor latinus vult monstrare unde consequantur actiones, et quomodo sint inter se copulate atque coniuncte. Ergo quid facit, scribit Romani, aut melius captam, per primum cerebrum, Romani captam urbem incenderunt. Potestis videre, Romani captam urbem incenderunt. Hoc modo sepissime, id est coniungunt dua enunciata juxtaposita in unam sententia, in unam periodo. Ed ergo hic hoc facit Vergilius, quia simois correcta scuta et gales et fortia corpora volvit sub undis, id est corripuit et volvit. Et iterum habemus illud verbum rapiendi, sed hic additur aliquit. Dester quasi non satis sit verbum rapiendi, Vergilius utitur composito, ed est corripuit. Et quid sibi vult illud co, aut cum? Uno tempore, et etiam? Simul. Simul, sed presentum significat rem repentinam, subitaneam. Videamus exempla. Ego dico lacrimare. Lacrimare est... Okay, se lacrimare. Se col lacrimare est... Okay, se col lacrimare. Id est improvviso, subito. Subito. Et idem ex efficacia cadere, ego ambulo et... Et hoc modo cado. Se hoc est cadere, et hoc est... Concidere non est cadere, est uno tempore cadere in terra. E ho del modo ruere, corruere.
et alia multa sunt multa exempla huius rei, est sepe co possibile. Et hic etiam, rapere, corripere. De causa, Alexius, queremos consiglierte. Consiglime. Ita, non, ita. Ma quantam in lic est alia ve, il est abemus duo verba, sido et sedeo, sicut incumbo et incubo. Non è alia di lic. Ergo, hoc, ic corripere hoc significat, id est repentina, repentina quadam ratione, violenta rapere. Corripuit. Dunque, hoc modo. Yes. Ecco, corriput et volvit fortia corpora. Volvit in seno. La corpora non sunt prorsus inertia, volvuntur undis et trahuntur. Scuta iorum et galeas et fortia corpora volvit. Talia iactanti, quis legat? Quis vult legere? Sunt fontari? Talia iactanti spirem sanguilone procella, vellum adversa quaelit. Tusque sidera tolit, frangiuntur rem, turrora aguertit, et undis d'atlatus, in sequitur cumulo del ruptus aquo. Di summo in fructo pendem, is funda dis, terra inter fructus aperit, unit estus aeventis. Quis notus apretas in saxa latenti ad orque, saxa voca vita in venis, quae in fructibus amas. Sos in mani mari sumo, tris eus ab alto, in brevia et sit disturge, miserabile visco. In liri quae vadis, atque agetes cinti arena. Unam quae vicios fidunque veebat montem, ipsius ante oculos ingens avertice pontem, in cubium quenit. Scutitur produsque magister, volvitur in capo, as illam per fructus divinem, torque agens circum et rapitum fore de cuore, apparem rarim nantes in cuci de basco, arma virunque et amuletque et troia razza perundas, iam quali mancica di crema facemus. Crema facemus, grazie. Ergo. Talia iactanti. Quel significa iactare? Per iactare è interdum, ma significa etiam gloriae. Le iactat se fuisse ducem preclarum, hoc gloriatur, superbe gloriatur. Sed in terno metiam dicitur de fluctibus, fluctus iactant naves, hunc di luc, navis iactatur fluctibus. Sed hic agitur de verbis, de vocabulis, de sententis, ego quid significat? Profet, profeti. Hunc di luc profet, sed subestadi quid, ot credo, frustra, frustra profert, iactat in aera, sicut iactamus in aera, nescio, pilam, qued en ludibrio ventorum, aut follem, qui ludibrio ventorum agitur huc et luc. Ergo, ille iactat talia, sed frustra, che non potest, neque potest redire Troiam, ut moriatur ibi, neque potest retinere et coibere ventorum vim. Ergo talia iactanti, id est dum ille talia iactat, stridens aquilone procella velum adversa ferit. Antia verbum stridendi adiguerat ad significandum sonum legenitum, rudentum, nunc ipsi denti strident. Procella stridet aquilone. Aquilo est ventus, quia septentrionibus flavit.